Saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩsyalilika mwendo wa saa 3:30, masaa maseo mavika, ngwenda ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, ngũmanyĩthye maũvoo ala twĩ namo mesanĩ yitũ ya maũvoo mwendonĩ ũũ wa saa 3:30. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya kaunti ya Kitui kũsakũa ũtongoi wa mbunge ĩsu. Nzama yĩ mwanya kũseũvw'a kauntinĩ ya Makueni kũthĩnĩkĩa vata wa nzaa. Ene nthĩ ma Kyuso kwenda ngavana woo Malombe amenzie ndovoi kũthĩnĩkĩa mwoo wa kĩw'ũ. Na CBC yĩ vaa kũtũa, easya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Syĩkalo sya mbunge ya kaunti ya Kitui nĩsyambĩĩsye rasmi ĩtina wa mbunge ĩsu kũvingũwa mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui, Doctor Julius Malombe, vala ũtalo wa amemba ma mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui wongelekile kuma 50 nginya 59, ĩtina wa amemba angĩ elĩ ala manolotilwe ungu wa kyama kya Wiper kwĩthĩwa kĩthitũ kya kwambĩĩsya syĩkalo sya mbunge ĩsu, vamwe na amemba ala angĩ ĩseso yĩla yĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya Kitui Kelvin Kinengo myakonĩ ya mbunge ĩsu. Aa elĩ nĩ vamwe na Waziri Bakari Baraka na Kathoka Rose Kasyoka. Onesmus Kyalo nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmambĩĩsye syĩkalo sya mbee ĩtina wa kũvingũwa kwa mbunge ĩĩ nĩ Ngavana Julius Makao Malombe, vala spika wa mbunge ĩĩ Kelvin Kinengo watongoesye syĩkalo ii nthĩnĩ wa myako ya mbunge. Kwĩanana na spika wa mbunge ĩĩ Kelvin Kinengo nĩ kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩna amemba aingĩ, kĩatĩĩwe nĩ kyama kya NARC mbungenĩ ya Kitui, vala syama ii syelĩ syaumya ndongoi ya ala aingĩ na ala anini kĩatĩanĩsyo mbungenĩ ĩĩ, katĩ wa amemba 59 ma mbunge ya kaunti ya Kitui. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui Kelvin Kinengo aineena nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ii nĩwaweta kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩna amemba ala aingĩ mbungenĩ ii, na kana ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ii nĩ Harrison Maluki, mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ii nĩ Doctor Erastus Mbuno, MCA wa ward ya Endau Malalani ĩla ĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, mũkũni wa mũsalisa wa ala aingĩ nĩ Boniface Mũkwate Katũla, ũla nĩ MCA wa ward ya Kanyangi kuma Kitui Rural. Mũnini wa mũkũni wa mũsalisa nĩ Geoffrey Mũthengi, ũla nĩ MCA wa Tharaka, nake Matthew Ngovini, ũla nĩ MCA wa Kyũlũnĩ, nĩwe wasakũwa kwĩ bodi ya ũandĩkani mbungenĩ ĩĩ kana County Public Service Board, mwangalĩ wa ala aingĩ. After receiving their communication, this leadership has received from the Wiper Party the letter dated 4th October 2022 and signed by the most acknowledged group. Leader of the majority party is one Honorable Harrison Maluki Mawere. Deputy leader of the majority party is Honorable Doctor Erastus Mbuno Musyoka. Majority party whip is Honorable Boniface Mukwate Katuna. Deputy majority whip is Honorable Godfrey Muthengi Kagara, MCA. The party has also submitted the name of Honorable Matthew Muthe Ngobi to serve in the County Assembly Service Board. Kyama kya NARC nakyo nĩkyo kĩna amemba ala anini. Alex Mũtambo Nganga, ũla nĩ MCA wa ward ya Mĩambanĩ, nĩwe wasakũwa ta ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩĩ, mũnini wake Jeremia Mũtũa Mũsee kuma wodinĩ ya Ngunĩ, na mũkũni wa mũsalisa wa ala anini mbungenĩ ĩĩ nĩ Sylvester Mũnyalo, ũla nĩ MCA wa wodi ya Matinyani. Mũnini wa mũkũni wa mũsalisa nĩ Boniface Katumbi, ũla nĩ MCA wa wodi ya Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua, na MCA wa wodi ya Kũtha Hussein Mwandia nĩwe wasakũwa kwĩ bodi ya ũandĩkani, mwangalĩ wa ala anini mbungenĩ ĩĩ. Leader of the majority party, Honorable Alex Mutambu Nganga, MCA. Deputy Leader of the Minority Party, Honorable Jeremiah Mose Mutua, MCA. Minority Party Whip, Honorable Sylvester Kitheka Munya, MCA. Deputy Minority Party Whip, Honorable Boniface Katumbi, MCA. The party has also submitted the name of Honorable Hussein Mwandia to serve in the County Assembly seat. Mbee wa ĩtambya yĩĩ kũvikĩwa, amemba ala mananyuviwe ungu wa kyama kya UDA matongoew'e nĩ MCA wa wodi ya Kĩthumola kwa Mũtonga Paul Maluki nĩmendekethetye kyama kya UDA kwĩthĩa nekyo kĩkwosa mwanya wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, aiweta kwĩthĩwa kyama kya NARC kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance, ĩla ĩthĩwa nekyo kyama kya ala anini, ũndũ ũla ũtanesa kwĩanĩa. It is wrong for a party to say we are doing this as a party, yet during elections they even use the names and the trademarks of their coalition partners win the seats. Therefore, they were ready as a team, but now we are asking ourselves, we are being told, oh, we are playing political games. What is going to happen to the spirit of democracy? Why do we have the coalitions? Kwambĩlĩlwa kwa syĩkalo ii, amemba elĩ ala molootetwe ungu wa kyama kya Wiper nĩmaĩthw'a kĩthito. Aa elĩ nĩ Waziri Bakari Baraka na Rose Kasyoka Kathuka, vala ũtalo wa amemba ma mbunge ĩĩ wavika 59, ĩtina wa kwĩthĩa amemba angĩ 57 manaĩthĩtw'e kĩthito. Mimi Kathoka Rose Kasyoka, naapa ya kwamba nyakati zote nitatumikia kwa uaminifu na umakini watu na Jamhuri ya Kenya katika majukumu ya afisi ya mjumbe wa mbunge za kaunti ya Kitui. Mimi, Baraka Waziri Bakari, naapa ya kwamba nyakati zote nitatumikia kwa uaminifu na umakini na watu wa Jamhuri ya Kenya katika majukumu ya afisi ya ujumbe wa bunge la kaunti ya Kitui. Ewe Mwenyezi Mungu, nisaidie. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Twaivuvĩla vilingi kauntinĩ ya Makueni nĩ kana nzama yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa mũnyao na nza kauntinĩ ya Makueni nĩyaseũvw'a kumana na mwĩao wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, na vala nzama ĩsu ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na County Commissioner wa kaunti ĩsu Beverly Opora, vala matavya andĩki ma maũvoo kana nĩmambĩĩa mawalany'o ma kũĩkĩĩthya kana nza na mũnyao nĩsyathĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Kennedy Mũlinge nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa. County Commissioner wa kaunti ya Makueni Beverly Opora aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano wa mbee ũla watwaĩwe mũsyĩnĩ wa Wote, nĩwaweta kana amanyĩw'a nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ nza na mbee wa andũ 200,000 nĩmaendee na kũvinyĩĩwa nĩ nza vaa kauntinĩ ya Makueni. Kulingana na assessment ambayo tumeelezewa na NDMA, tuko na households zaidi ya 50,000, about 60,000 households, na pia tuko na wananchi ambao wameathirika 246,000. Opora ũngĩ weta kana silikalĩ ĩla nene na ĩla ya kaunti ya Makueni nĩsyũthũkũma syĩ mũamba kaũnĩ wa kũkitana na nza, vala wenda onthe ala mekwenda kũete lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma kaunti mesĩle nzamanĩ ĩsu ĩla ũmĩtongoesye e mũamba na ngavana wa kaunti ĩĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Kwa sasa, makubaliano kati ya county government na donors na national government ni kwamba tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu yule ambaye ameathirika ni mwananchi. So cha muhimu ni kwamba leo hii washikadau wote wameweza kusema interventions ambazo wako nazo, lakini pia zaidi ya yote tumeweza kupewa na National Drought Management Authority hali ya ukame vile imeathiriwa. Pia jukumu letu ambalo tumefanya siku ya leo ni kuweka mikakati na mipango ambayo tutatekeleza ili kuaddress jambo la ukame. Kavindanĩ kau, nake ngavana ũũ Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana wodi 15 nĩsyo mbinyĩĩe nĩ nza kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, vala waweta kana nĩmamina kwĩkĩa malony'o methĩanu ma kũĩkĩĩthya kana vai mũndũ ũnatiwa nĩ thayũ kumana na nza ĩĩ. Katika ripoti ambayo tumepata kutoka NDMA, wametengeneza na kusema kwamba ward 15 zimeathirika sana mno kuliko zile zingine, na kwa hivyo hata zile mpango ambazo zitafanywa zitahakikisha kwamba watu wale ambao wanaathirika wanapata usaidizi. Tumesema kwa kauli moja Mambo ambayo yanafanyika katika serikali zetu na ofisi zetu yasimame mpaka janga hili liweze kudhibitiwa. Na sisi tumepatiana kwamba hakikisho kwamba hatutaki mtu yoyote akiathiriwa ama akifa kwa sababu ya njaa. Junior oĩngĩ aiweta kana nzama ĩĩ nĩkwĩthĩwa yĩkĩa mawalany'o metheanu kũthĩnĩkĩa isio ila ene nthĩ methĩĩtwe mayanangĩwa malĩu na matangi ma kĩw'ũ nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nzou. Tumepata ripoti nyingi sehemu za Kibwezi East, Mtito Andei, Masaku Ndogo kwamba wameathiriwa sana na wanyama wa pori, ndovu hasa hasa. Tumewauliza KWS walikuwa katika mkutano huu watupatie bajeti ya kuhakikisha kwamba wanyama hao hawaharibu tangi za maji ambazo zinatumika na watu ambao maji yamekuwa ni changamoto. Kwa hivyo, kufikia Ijumaa ya wiki hii, tutakuwa na bajeti, tutakuwa na report ya kila sub-county. Makueni nĩ ĩmwe katĩ wa kaunti 20 ikũnĩkĩte mũno nĩ nzaa vaa Kenya. Kĩĩ kĩkumana na mũnyao mwingĩ ũla ũendee kũkũsĩwa kauntinĩ ĩĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Ayũmbe ma Ũkamba yu meenda silikalĩ yĩtaane ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba na kũnyaĩĩkya lĩu mwingĩ wa molyo no kana kũtangĩĩa mĩsyĩ, amanyĩw'a na ene nthĩ aingĩ ala kwa oyuyu maendee na ũtiwa nĩ thayũ na kũvinyĩĩka nĩ maũtukũ maingĩ ma nzaa vate na wĩkwa. Ayũmbe aa maneena nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mbungenĩ ya katĩ. Ayũmbe aa maineena myakonĩ ya mbunge nĩmaweta oyu ti ta tene. Nzaa nĩyĩendee kũaa, kũnyamasya na kũtia mathayũ ma ene nthĩ aingĩ Ũkamba mũisyonĩ mũnene, nĩkwĩthĩwa mĩsyĩ mingĩ yĩ na ũtonyi wa kũkwata lĩu. Kwa ngelekany'o, ta Mwingĩ ya katĩ, mũyũmbe Gideon Mũliungi eweta andũ ana kwake nĩmavinyĩĩkĩte kũtiwa nĩ thayũ kumanwa na nzaa. Sana sana ta kwakwa, already nĩnaĩtye andũ vakuvĩ ana nũndũ wa nzaa. Kana kamwe ka sukulu ka kĩlasi kya nyanya nĩkakwie vaya levũnĩ Ngunĩ, na kĩveti kĩmwe kĩkũũ vandũ vetawa Ĩvusya Ngunĩ nakyo kyetwa, na vandũ vetawa Yambiũ mũndũ ũngĩ etwa. Kwoou nĩnĩthĩĩtwe nĩ na mathĩna maingĩ mũno Mwingĩ Central. Ta weekend, ndinengane example, nĩnĩnakomanie na andũ ma kwakwa in some areas, weethĩa mũndũ ũsu, amwe ona nĩmaminĩte mĩthenya ĩlĩ mataya, which is very traumatizing. Kwoou silikalĩ ĩna ũweso wa kũĩa andũ lĩu na kũsonga na mbee. Mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule na mũyũmbe wa Kĩlome Engineer Thaddeus Zambia, ndongoi ya aka Kĩtui Doctor Irene Kasalu, meweta kwa oyu thĩna wa nzaa na mũno mũno syananĩ ũtonya ũminwa naw'o ethĩwa mbee silikalĩ ya President Ruto nĩkwĩanĩsya kwa mĩtũkĩ mũvango wake wa lĩu wa mana masukulunĩ onthe, no kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩ masũvĩĩku kĩ kĩsomo. O na ũu wĩ o vo, meweta silikalĩ ya katĩ nĩyaĩle ũtheesya mathooa ma malĩu o tondũ yaathanĩte ĩvindanĩ ya kambeini. Masukulu, nũndũ wa syana mbingĩ syĩ sukulu nũndũ wa kwĩthĩa syĩna lĩu woya, kũu kĩndũ kya mbee masukulu mamba ũmulĩkwa mũno. Kwoou lĩu ũla wĩthĩĩtwe wĩnenganwe masukulu wongelelwe ethĩwa vatonyeka mala atatũ mala ana. Mĩsyĩ mbingĩ o na kũkwata lĩu ũmwe kwa mũthenya kwĩna vinya. Kwoou nĩtũkwendeea kwasya kana sukulu tũnengwe lĩu na andũ maitũ manengwe lĩu kenda wĩse kwĩthĩa mena ũmĩa mũno. Silikalĩ ĩla ĩnalikile kĩvĩlanĩ na ĩla ĩvo nĩneeathanie kana malika wĩanĩ amambĩĩa wĩa, nthĩnĩ ya mĩthenya 100 nĩmekenda matheetye thooa wa malĩu, thooa wa mauta, thooa wa mauta ata, thooa wa sukalĩ, thooa wa ĩia. Na kĩu kĩnesa ĩkĩka. Kĩla kĩendee na ĩkĩka nĩ mathooa asu maendee na kwambata na ĩũlũ. Silikalĩ ya katĩ mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩyaa malĩu kwa kaũnti ila mbinyĩĩe, ateo amwe ma ayũmbe aa Makali Mũlu wa Kĩtui kya Katĩ na Mboni Mwalĩka wa Kĩtui Rural yu meenda mũvango ũũ nĩwaĩle ĩtha wĩ na wĩthĩanu, lĩu na kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a kĩla silikalĩ ya katĩ yĩendee kũnengana kwa kaũnti nĩsyaĩlĩte kũvikĩa mwene nthĩ wa kawaida ũla oyu ũvinyĩĩtwe vyũ nĩ nzaa. Na nũndũ tũkwona maloli makumaalũka State House makuĩte lĩu. Nyie ndyĩsĩ maloli asu ĩ, maumya o lĩu State House matwaa va? Nũndũ nakũlya area ya kwitũ, vaĩ vandũ nĩw'a lĩu ũtwaĩtwe. Yĩla Ruto waapishwe ta mũsumbĩ wa Kenya, nĩnoonie vaya State House Ena maloli maingĩ mũno makuĩte lĩu. Aima flag off matwae lĩu kũla kwĩna nzaa. Na nĩtwamina mwei, na vai loli yaavika Kitui Central, sorry, Kitui County. Na vatonyeka, maloli ala makuaa kĩw'ũ, silikalĩ ĩthwe na mũvango mũseo wa kũtwaĩa andũ maitũ kĩw'ũ katika kĩla kona ya Ũkamba, nũndũ kwaema kwĩkwa ũu, andũ maitũ nĩmatonya kũũmĩa, na ta atongoi nĩtũkũusĩka katika mĩvango ĩsu yonthe, na nĩtũkwata silikalĩ kw'oko katika mĩvango ĩla ĩkũvanga wĩthĩe lĩu nĩwavikĩa andũ maitũ. Mũyumbe wa Kibwezi ya ũthyũlũnĩ wa sua, Wakili Mwengi Mutuse, eweta siasa ũtee Kibwezi oyu nĩ kũthũku. Malĩu aa meũnenganwe ma mwolyo nĩmaĩlĩte ũvikwa Ũkamba kwa mĩtũkĩ. Aiweta ona ndongoi itanambĩĩa ũvangĩthya mĩvango ya kũtũa ya kũkitana na nzaa. Oyu mwolyo nĩw'o thaavu ũla ũtonya kũokoa mathayũ ma ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Akamba nĩ ĩmaleete mwolyo matukũ maingĩ, na tũikwenda kũtũmĩwa mwolyo, wĩsa ĩthĩa mwolyo nĩw'o waũtũmĩwa. Ateo ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ kwĩna nzaa, nĩtũkwĩtĩkĩla andũ maitũ manengwe mwolyo, lakini tũkũlye silikalĩ na tũyasya kana ta ayumbe tũivĩtũkĩthya budget, nĩtũũsisya nĩ kenda mbũsĩ ila syĩsĩlĩte Ũkamba kwĩkĩwe mbesa nĩ kenda tũvingĩe masilanga. Wĩsa ĩthĩa ĩvindanĩ yũkĩte, andũ maitũ no meyĩmĩe lĩu woo na tũyĩkwata nzaa ĩla yĩkw'o. Na kwoou twenda ũkũlya silikalĩ ĩkalaate, tũeke ũtindĩlya syĩndũ sya boardroom. Mũndũ ailyĩ Ilovi, ailyĩ ovisinĩ wĩna air condition, aneene ũvoo wa nzaa, na we mwene nĩwũĩte akavũna, na eneene ũvoo wa nzaa yĩ Ũkamba, ayona ate story, namo andũ nĩmaendee na kũũmĩa na nzaa. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũndũ Josephat Mũsyĩmi. Kũngĩ nĩ kana kavindanĩ ka ĩlembeta ya Ũkamba yĩkumbĩlĩtwe nĩ mũnyao, o vamwe na isio ingĩ mbingĩ va nthĩ ya Kenya, ĩtina wa mbua kũlea kua kwa ĩlungu ĩasa, yu ene nthĩ ma Timyoa ĩla yĩ wodinĩ ya Kyuso Mwingi ya ĩũlũ nĩmeũlasimĩka kũtambũka mbee wa kĩlomita 25 kũmantha kĩw'ũ. Ekali aa yu nĩmamwenda ngavana wa kaunti ĩsu ya Kitui, Julius Makau Malombe, kwambĩlĩĩlya ũthũkũmi wake aĩkĩĩthye kana ekali aa nĩmenzĩwa mĩnanda na masilanga nĩ kana kũkitana na mũo wa kĩw'ũ. Maineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana melasimĩka kũtembea mwendo wa kĩlomita mbingĩ kũmantha kĩw'ũ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana malasimĩkaa kũtembea mwendo wa kĩlomita mbingĩ nzikaĩonĩ sya kũmantha kĩw'ũ. Thĩna mwingĩ vyũ, mũno mũno wa kĩw'ũ. Kwathi kwĩthĩwa thano ta yu, tũtavaa kĩw'ũ vandũ vaasa kĩlomita 20 na kĩndũ. Nĩkwĩthĩwa tumaa vaa tũkathi ũsĩnĩ wĩ nakũu mbee wa Kyuso, na Kyuso twĩ vaa nĩ kĩlomita 25. Na twendaa mbee wa vu, twendete kũtava kĩw'ũ. Andũ aingĩ twĩ mang'oi nũndũ kũu tũtũmĩaa mang'oi. Twendaa tũkuĩte mongo. Konaa kĩveti kĩtongoanĩsye na syana syakyo maendete ũsĩnĩ, wana ũkuĩte ũtoma. Ĩngĩ nĩmaelesya kana thĩna ũũ wa kĩw'ũ nũtumĩtwe syana kũkola masukulu, kĩndũ kĩla kĩetete ũkũno mũno ndũanĩ ĩĩ. Twĩ na mathĩna maingĩ vyũ ma syana kũlea kũthi sukulu nũndũ wa kwaa kĩw'ũ, tũkĩthi maili mĩongo ĩana ata. Kũndũ kwasa vyũ, kwĩsa kwĩthĩa ona wathi no ũmine vakuvĩ mũthenya w'onthe, ũkesa kũmina, ũkesa kũtũnga kĩw'ũ. Na kĩngĩ tũũthi tũũtũnga na mĩtũngi ĩ nthei, ũkũka kana kala kanaendie sukulu, kaĩle kũthi sukulu kyoko. Nĩkateleiwe, kethi kũthi tũkĩla saa 10, ũkũka kwanza ũkote kĩw'ũ. Yu ũndũ ũsu wa wana kũ kũlea sukulu nũtũkũnĩte mũno. Yu, ekali aa nĩmakũlya atongoi kĩsionĩ kĩĩ malikĩle na kũmetana na thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Kwondũ ũu, twĩmĩkĩĩa silikalĩ ya Malombe, wethĩa nĩvatonyeka, matwĩnzĩe ũsilanga na ndovoi, na mũno mũno ve valley kana ve kĩanda kĩtawa kya Kĩlũlũ. Na kĩanda kĩu nĩ kĩseo kwa kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ ya kwĩnza. Kwondũ ũkethĩa nĩvatonyeka, tũmakĩĩe silikalĩ ya ngavumenti wa Malombe akatwĩnzĩa kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ wa Kĩlũlũ, nũndũ kaingĩ kĩw'ũ kya vu kĩvĩtaa mana na kũtũkuĩa mĩũnda. Kwondũ ũu, nĩtũmakũlasya ethĩwa nĩvatonyeka matũnenge ũtethyo wa kĩw'ũ, kĩw'ũ tũkuĩe mĩũnda, ũkethĩa no tũnywe kĩw'ũ na kũvanda mboka, nĩkwĩthĩa kũndũ kwingĩ kĩsĩlĩte mĩũndanĩ ya andũ. Kwondũ ũu, nĩtũkũlasya MP witũ, Paulo Nzengũ, makwatanĩte na Katonyi, kansala witũ, matũkyungulĩkĩe, na motũnenga, motũtethya kwa kũtwĩnzĩa mĩnanda. Tũmwĩa thilikalĩ ĩla yaĩle kwandama naitũ kũtũmanthĩa kĩw'ũ yu, ithyĩ tũkukya kya kĩw'ũ kũkukya, na iveti ngũũ takwa, kĩũtonya, kĩvutwa nĩ wana, naw'o wũnoa, ũtwĩa tũvute, tũkwĩtha twangĩ olika nthĩnĩ kĩthimanĩ kĩu. Na ĩndĩ ithyĩ yu twĩw'aa tũkũlya kwa ndaĩa nĩ kenda tũmanthwe kĩw'ũ, twĩnthwe mĩnanda, tũkyoke twĩnthwe ndovoi, wĩte kwĩthĩa nĩtwaetewe kĩw'ũ vakuvĩ, nĩ kenda kyana kitũ kĩthome nesa, na nĩ kenda wĩte kwĩthĩa ona iveti ila kyathi thivitalĩ kĩĩ na thĩna thivitalĩ nũndũ mũtwaete thivitalĩ vakuvĩ, wĩte kwĩthĩa syana isu nĩkyathamba nesa, na ikya sukulu kĩte kũtelewa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Twĩmĩwa, Kyũso, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Magavana na anini moo nĩmatwaisye kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa maũndũ ma ilovia sya silikalĩ syoo, vamwe na ũndũ wa kũtwaĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaunti. Walany'o ũũ ĩngĩ nũũmatonyethya magavana na anini moo kũmanyana na ũndũ maĩlĩte kũthũkũma na anini moo nĩ kana kwĩanĩsya ũthũkũmi ũte na maĩla. Ũmbano ũũ wĩtwaĩw'a kwa mĩthenya ĩlĩ kũya Naivasha, vala mambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nginya matukũ 14. You're not clapping for yourselves like you really want to get the A in this class. One of the issues that we were discussing with the vice chair and that affects most of our counties, for example, is pending bills. So if you tell me that a pending bill needs to be paid, that's not sufficient. But for us to be able to interrogate those pending bills, what if I, this is the conversation, I'm giving an example of a conversation that we may want to have. What if I dispute, because like Kirinyaga County disputed the original pending bills list, it was close to a billion. We came down to 700, we still disputed up to 500. So we've been paying the 520 something on a yearly basis, every year 100 million. What happens to the other pending bills? Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa Vilingi wa Maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. Ndio wĩsĩ. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ ĩmwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Kwĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso. Tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a maũũ kĩvathũkany'o na ndwaaĩsomanya nĩ va ũkatethekea? Ithyũmũa nũndũ ũsũngĩo waku nĩwavika. Mount Everest and Nutritional Clinic, ungu wa Doctor Munywa, nĩmaitaa na kũvosya maũũ asu meũkũthĩny'a. Nĩmaitaa maũũ ta mũtambũko, itau sya nda kana ulcers, kwambatwa nĩ nthakame, sukalĩ, thĩna wa vinya wa ũũme, na angĩ maingĩ. Ĩngĩ mena machine sya kĩsasa sya kũthima nthakame yaku na kũmanya kĩla ũwaĩte. Mena maovisi isionĩ syĩ kĩvathũkany'o syĩ vo Kibwezi, Matuu, Mwingi, Wote, Emali, Tala, Mũtomo na Meru. Ĩngĩ no mathokee ovisinĩ woo ũla wĩ Masakũ, kũthengeanĩa na Titot Hotel, ũtee wa kĩwanza kya Mulu Mutisya Garden, Superstar Building, na ĩngĩ ngalĩko sya Ilovi Lois Plaza, lelũnĩ wa Letema Road, kũlianĩlya na Maximum Miracle. Maovisi aa methaa mavingũĩtwe kĩla mũthenya. O ĩngĩ no makũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0724665329 kana 0733282849, kana ũmatũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email-inĩ yoo, ĩla nĩ info@mounteverestcures.com. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Mũnini wa Mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthya kana walan'yo wa kĩsomo wa CBC ũivetangwa. Aineena kwĩ ũmũnthĩ kĩmasyonĩ kya Semastia, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũsisya nesa walan'yo ũsu wa CBC na nũkwaĩlw'a. Gachagua eneena kavinda kala wambĩlĩĩlya walan'yo wa nzama yĩ mwanya ĩla ĩsakũĩtwe kũkunĩkĩla CBC na ĩseso ĩla yĩvanĩĩwe kũkua mĩthenya ĩtatũ na ĩla yĩ na amemba 49 ĩla ĩnaseũviw'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa nzama ya andũ 49 ĩla ĩnaseũviw'e nĩ President William Ruto ya kũthũima na kũkunĩkĩla walan'yo wa wĩmbĩ wa kĩsomo wa CBC, mũnini ũũ wa President Rigathi Gachagua nĩwaumbũla kana ta silikalĩ maina mũvango wa kũvya ĩtheka walan'yo ũũ wa CBC na ũla wambĩĩsye kũthũkũmĩthw'a mwakanĩ wa 2016. Ĩndĩ vandũ vake meenda kwaĩlya walan'yo ũũ kwa kũtũmĩa mawoni ma ene ianda kĩvathũkany'o mũveanĩ wa kĩsomo ĩũlũ wa maweku ma walan'yo ũũ. The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya, to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. That is the position. Vala nzama ĩĩ ya andũ 49 na ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Professor Raphael Munavu na alimũ angĩ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ sya yunivasĩtĩ ta Gitau Kihama na Paul Wainaina, ĩnengetwe mwolooto wa kũnengana livoti ĩũlũ wa ũkunĩkĩli woo ĩũlũ wa CBC ĩtina wa ĩlungu ya kĩla myei ĩlĩ. Gachagua wenda nzama ĩĩ kũkonya ene ianda onthe mũveanĩ wa kĩsomo ũkunĩkĩlinĩ ũũ woo mevo asyai, ngwatanĩo sya kũtetea mavata ma alimũ, ngwatanĩo sya anene ma sukulu sya sekondalĩ, ngwatanĩo ya sukulu sya kĩmbene katĩ wa ingĩ, na ĩndĩ ĩtina yĩinengana livoti mbĩthĩanu yĩna ũw'o na ũmĩlu. Professor Munavu and your team, the way the outgoing CS has said, tell us the truth, raw as it is, and don't look back. We are not interested in being praised and being told what we want to hear. Please listen to the people of Kenya and come up with a report that reflects what Kenyans want and what they feel, however bitter it is. We are not interested in praise and worship. All of us have praise and worship teams in the churches where we go on Sunday. For the purposes of assisting President William Ruto and the government, those who have been given duties, please be frank and be true, because truth sets everybody free. Ĩũlũ wa thĩna wa kũthamw'a kwa alimũ kũsomethya vaasa na mĩsyĩ kwoo, na ũla alimũ aingĩ methĩĩtwe mayũkĩlya kĩnene ĩũlũ waw'o, Gachagua aiweta ta vena kĩkalo kyũmũ twathi katĩ wa silikalĩ na mũvea wa kũmaandĩka alimũ wa TSC, na ũla wambĩĩsye ĩseso yĩĩ mwakanĩ wa 2016 kũneenanĩsya kĩĩ. The issue of delocalization that has destroyed families. The Ruto administration is for a strong family unit to keep families together, especially more so of those teachers and those Kenyans who are headed to retirement. We want to assist them to prepare for retirement. We'll be engaging with the TSC next week so that the issue of delocalization is dealt with once and for all, and teachers who are taken to places and their families put in an awkward situation, that matter is addressed so that we build strong family ties for a stronger nation. Gachagua ũngĩ weta watho wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩvindanĩ ya campaign wa kũmaandĩka alimũ 116,000 nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ ĩtina wa kwosa silikalĩ ta wĩo mĩvangonĩ yoo. We also made a promise of employing 116,000 teachers in 2 years. We are having an engagement with the TSC and the Ministry of Education next week to roll out a program on how that will be achieved progressively. Of course, in very difficult circumstances. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Atongoi vamwe na ene nthĩ nĩmakũlw'a kũatĩĩa na kũĩkĩĩthya ilovia ila ivanĩĩwe ala me mamutha me mwanya nĩsyatũmĩka nesa isionĩ syonthe vaa Kenya. Ũu waneenwa nĩ atongoi nzamanĩ ya kũthĩnĩkĩa kĩnandũ kya ala me mamutha me mwanya vaa Kenya, kavindanĩ kala mavingũa mũlati ũmwe wa nyũmba ya kũĩĩa kana dining hall sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Mary's Tala. Matongoew'e nĩ ũla waĩ seneta wa kaunti ya Kitui, David Musila, na mũnyanyae seneta ũthyũmũĩe wĩa wa Uasin Gishu, Margaret Kamar, nĩmaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩikwata mbau ala me mamutha me mwanya, na mũno maũndũnĩ ma kĩsomo, na ve vata atongoi na ene nthĩ makaendeea kwĩyĩandĩkĩthya kana kumĩlya ngwatanĩo sya aa me mamutha me mwanya nĩ kana mavikĩĩe na kũkwata ũtethyo. Boni Mũtisya nũkũtũelesya. Na David Musila, ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala matongoetye ĩkundi ya kũtetheesya ala me na mamutha me mwanya vaa nthĩ ĩno ya Kenya, nĩ kana yĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwa ĩlungu ya myaka 40, na yu nĩmaendee na ũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala me na mamutha me mwanya vaa Kenya. National Fund for the Disabled was started in 1980, 40 years ago. Recently we celebrated 40 years, and the fund has grown from 20 million, which was contributed by wananchi that time, to now we are able to fund so far 180 projects ambazo ni Kenya mzima, na hii ni moja yapo yazo, na tutaendelea. Our teams are going all over identifying projects because our main responsibility is to look after the disabled of Kenya. Ineena ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kĩĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Mary's ũla wĩ vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Musila nĩwamenda ene nthĩ vamwe na atongoi vaa Kenya kwĩthĩwa maitũmĩa ilovia ivathĩwe ala me mamutha me mwanya kwa nzĩa ila syaĩlĩte kĩlelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana inavikĩĩa ũvithoa kana kũlea kũatĩĩa mĩtalatala. Hii nimegharimu 2.5 million, na kwa hivyo tunafurahi kwa sababu tunaona quality. Pahali ingine ukipeana, unaenda unaona mradi umefanyika, lakini after a while unavunjika. Lakini this is a good example of Saint Mary's in Tala. They have done a good job and we will continue to support them and other institutions. Aa nĩmaelesya kana kĩeleelo kyoo kĩnene kĩĩthĩwa kũendeea na ũkwata aa me mamutha me mwanya mbau nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo na maũndũ ala angĩ ma kĩũkwati, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana ala me masukulunĩ inengo syoo na maũtũĩka kĩvathũkany'o namo nĩmavikĩa na kumĩla. So when you find children who are challenged, it is compensated elsewhere. And that is why we normally say for those kids, they are better off in CBC than anybody else. They are more practical. So CBC will apply more for them. I am a believer that CBC is not the structure of 8-4-4 or 3-2-1. It is about practical learning. And we need to teach our children to do things practically. They enjoy it more, they see it, and they learn faster. So it's a very good thing, and it is true that any child who is challenged, whichever way, has a compensation in a skill. And the sooner we identify the skills of these children, the better. Kĩĩ maweta methĩĩtwe maitwaĩĩsya vate kũvũthũla amwe ma ala mena mamutha me mwanya na kũmanenge ũtethyo wĩanĩe kenda kũmaumĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa na ũtetheka. Kama ni cherehani, kadhalika, wheelchairs, hata watu tunawapa limps, miguu ile imekatika, mikono, wale blind tunawapatia hata white canes, kila kitu ambacho kinaweza kuwezesha maisha ya mlemavu iwe ya juu. So it tells you that actually it is, once they have been trained, they can be perfect. Look for a carpenter who is disabled. You'll be shocked at the kind of carpentry that they do. Look at one that is a plumber. They do a very neat job. So I think it is really something good that we support the disabled so that their skills come out. Yu nĩmamenda ene nthĩ o vamwe na atongoi kũtetheanĩsya kumĩlya ngwatanĩo sya ala me mamutha me mwanya, kana o ene nthĩ ala me mĩsyĩnĩ na makwĩthĩwa maenda ũtethyo na makũĩkĩĩthya nĩmavikĩa na ũkwata ũtethyo, na ĩngĩ kũtanĩa kũtũmĩa ilovi ila ivathĩĩwe kwondũ wa me mamutha me mwanya. Kenyans popote walipo katika jamhuri kujivunia National Fund for the Disabled na kuitumia na kufanya applications, na individuals ambao wana shida kule njiani, nyumbani, tuko tayari kuwasaidia. We are spending a lot of money for them. Aa me mamutha me mwanya no andũ o ta ala angĩ, na ĩndĩ ethĩwa namo atongoi makethĩwa maimakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo, ũkethĩwa wĩ ũndũ ũtanĩa, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyavikĩa na kwĩanĩa o ĩla maendee na ĩka maũndũ kĩvathũkany'o. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo twĩkĩa ngithĩlo nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũsakũa kũendany'a naitũ. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maaĩlya vilingi wa maũvoo mevo, andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda nũndũ wa ũtũalyũlĩla maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩkwendea kĩwĩoo kyaĩlu. Tiwa nesa.